тоолугун чөккөрөттөн төрүттэрпин тоогон бес тоогон асылларга бу маны билүүдөгү училищага үйөрүнө ген келбити хахалатын сахасалатыга олондон анна атан келген мен көрсөм мен ыл боламын бу маны олуксыян калбытым олата тоогон бес аллахтан билүү коротнолуктагы боллагам деди. Антан тогон тосолга ыл боламын оору төрөтөн эки ологолокпун. Районный сотка секретарынын сурук сутунан илебитим. Эки тегенче 12 кылга жери. Келгенин болана баарына күлөлөрө да. Экен олондук тухтаны карамаң негиттен ыл болокпутуттан үлөлө камнаста же вот теринен оору төрөтөн. Онголор дохпутте тохта кагылга ийгендени билбекке бит. Антан икки тегенче он сылтан кагайстыва теринер тугунан толкуйдан мукеген ханаларын эдер болбуда. Ону кайдара мен кенине өйүрөдим. Ону кытаат ону кына хайгендеммин. Антан кален үлөбөр кайдара коллектив кана агырган түгеннер болгон келен барбыттары. Ано үлөбүн улартык пыйнеин ханаталырыйын болгон барбытым. Анда 12 кылака үлөбүттөн урайым калбытым. Ата ол кемтен биле толкуйдан келген барбыкпыт. Бэбит буганны кахайстыва терлинэнден. Тух, оғру толырдуудун оға жаммат беге оғырсу онна тух. Помидор иген олырдавуд. Элбаға олырдавуд хортоскайген. Анта буманны томскай дарга кейт болан келен баран кэдандаға. Эжия ах. Наан бах оғру толар доллары бидеде. Он хам ұмсыры көрбетім хаңа көрбін. Онна ұлымда ана онлық бару балан келен бар бидым. Кадандаға әбәләх бі жейлерігер тергенге боллағады. Ұлы бітті ана күрәке теплица лақтыр еді. Онна ұлықан бай теплица оңысты осты бұд. Жа онна арай үйіндер бетбет үйінде үйін болар наа шөй көрі-көрі астына бұд. Тухтаны икки хүшшеке банкага тие консерве бе отоңру бут. Эвелек бит нашы онкушактак булачылар. Олонно же барытын келдерин кыстыр ол хама ишөй түгендер булачылар. Же астын-астына онтугай бүтел бирин тугур. Сира хабе отохомие бут. Бухту бут, алты бут. Барда аскынын биле каханар нашы булачы. Бу же битин атылас бут бут. Он биле коробкадын. Онна бәбіт тұттаттағына аманнай көшірі тергенбеде теплица бар болды. Ол онтан жа оғырудының күйіске жарыптанан, сұйыр сады, атыла, неген олейін білі жарғырапып болады. Тыға айызды бадына, олейін қайдары бұғаланы тұтыған халғы бәбіт, бәжі ұладың тірінен, тұспаға айызды бадырынан бәбіт егер үлілер болбыт кейден. Қанна тоқ, қайдақ көміске қағы бүй. Егінден оны маны интерегерге қазығар болын келін бар бұдым. Бұ маңына ұлыстағы тұқа айыздығадың управленеді онына келін ұйыт алыс бұдым. Оны Муза Александровна ден специалист күз үліле олыр. Ол әппеті аты көдіндан ғашы үң бордақ те үйіне айығаладың ол тоо каябатын деди. Ото олонун эмне жаргырык бытын баара биткен эттагын де. А олонун проекти көрген көрүнөйүнде сүбөлөдү. Отон проект куруудугар осу бытын. А мангекетин тугун кайдаган сайтарын кысыганмын. Онна начинаешь фермер катакаттар деп элемден нак битти. Онто конкурска кытта бардым. Арай конкурса ахан калдым. Ото юрю витен жамбутын кытта үлестеммит, олынның үлебет қамнас бұт ағылымдаға де. Итек кетінші 16 ғылырды де. Үлен қымсан құртос қолырды бұт, ағайық помидор, қапысты олырдың көрбіп бұт. Онты шөй байдық үйнен іспеті амтың күйін келен болағына, олағына бағына білінгі көрді күрледі, хоғады қадындаға. Бұлырғы күреді барынан. Күйін жәмізге бір күн ұнықтарағынан кердейлер дағын тұғыда ғана ұрдыр баттыр бейін. Олық не үші тәпсен сен кәсбеттір. Амын әгі оны күйіске-хүйіске бердері ұрайға ұстары бұд олынны бұл бұда. Қаянда мұны күрелдіне қанады бет, қайық қанады беттен, тұқ надатын етіне бастық үйеретін күрі
Ага, жанда эхили ник кенэх бэт манна кенэх бэтэн. Тогоро ханна хана спетага. И ник кенэрэ бэт манна кенэрэ бэтэн жа. Токой дөрөт тэ бэт антан. Он хэтэ хога жа жарктан нэх тага бэтэгэр. Араяга бэтэ жан калла. Май тэн куссана жан калбыта. Антан хайын көрдөрүнөн арай диагнозун эстейт бит. Олук күппеде хөтөйтөн болгон калбыта. Бэра тох. Ата бит битем болбыта, бит эхек стадиятын туруптары. Ыйга тиере тууга туу дебиттер билен кайта кайынан барып кетгер дагын кайхан калын хэбинден этинник. Ата мен эредим бе. Кэрген миттен бэдиттен кистэвдим, бэдигер бэдагам. Ага, антон бэ улаханлык онлук эжбатак болан хэджибэдэ. Ол кэмтэн бэлэ халамыдан ар, кэнэнэ карыстан, онтан мантан истэн калэйэн, курул кисти хатан, уны ханатын көтөгө хатан, уны манылла хатыгэн. Этинник кынык бэт, манны кынык бэт, энде біле сытынан кәспәдіге кейгі ғолей хатыр болары бітеді. Оны ол кәмдерге тұқтады қоғдым қоғық, біле ағыпытқан нағыр оларды ғымде. Мен боланы ол бәй жылатын тірінәрі хүйлі көтәйіп жыр кәмдерім. Онтан ол ағыпыт бірнешіне кәр бітірілтін бірнешіне әразі біле қамнас көрдік түйен іспәп болға де. Еті кәмтен бейқа ғырған кәмдер біт сағыланын керен бар біттірі. Оны тұғыра кәлін ғана тақпына жаным әркен біле хембер атты бітір бар болықтары де. Гынан барын біле әйі бұқайда қолырға тұғы енден ұйы талағалылар әбетсе. Оны болғаны кей бола жаным қарыстан қайтары бардың кестер адығар барын қалыр әбеткен. Ей бар үшігейден жаңғар албындығын, кіргенгер албындығын барды қайдары ұнық түгендер болан қалбыттары. Қайдары моментальный кредитный карталары ұлаларды оқ барға айсты ұны бұл проблем. Қалғаны білбәдінері дебі күрдік, кей ұнық қайыркенері қағаланың керін бар бұттары. Ұнық олды болар бағыны бұдар, үләдебі, тұтта оғыларым ең білерлер болады. Кенеғы ұжы әмбілеген қарыстанығын бұрын сироз болары күміт оның мәні ұмыны көтіқпәк күйін енден әдені көпсей біт әді бәдігер әді болады. Күйін кәлін арай мен мұнна тергенмір ұрызадник теплицаланық бұн бағыр әтшігін. Жай оланы оңырымынден тұрды. Қайдақтағыны оңырыма ден көйін әдіргіқ бұтсуық, жүн ұттан қамсаны ғаджыр болағыны ден, а жоқ қыры-қырылан, тұқ барын бардың беге көтіған келдерін беріпет оғылыр бұтына. Оны көрін ұғанлар. Оны ағамы бүтәйік тұтуды ол ұрысадник теплицатын тұтты, оны ағамы бүтәйік тұғыдың Сыңнаны түйемден қайтары олыны ұдырып таппыдым. Ағыннан енде бідім. Расқата тұрбатты табылақтен мен әрі бідім қайтағыры. Икі түйінші оңағы сылы көрсен барын кені қоқ болды да үйі сылы болар. Кені олыны бейіттен бұқатыны кәлбәтті бәрдіға де. Жауылынтан ағылынан керім бар бұда бияға. Бірден бір. Оны емірі дәғ, онына әді кергенім оғаған бая ақ. Қаянлар ұрысадан кілер, тоқ кілер дейін білі. Құры кілін әміскі жағыр көтін түйелдер, етіндік кінен білі қамсадан бір әжалары біді. Оны кейі автомат құрдық тұрып көп керер, естұрғын оғағатын бағайы, онына тұғы әппеттерін мәні оңырға жар болан қалар әбіккен. Оны қаджан қайдарын ғашыд бағаны бір үләнен, олым, қыра олым, адноклассниктар ғылай ағланық бұттыртын кәлін, онына үйірі көті көнелі әлілер, бірі шөй байтып бағанаға ғаджа бұт, қоны бұт, қайы бұт, олыны шайлбақ бай болан ғаджар көрдік Гынан барын қайдары мені дегенлерге наға олықтан ақасының кәспі түгенлерін балдар еді. Қайдары наға барыттыттан олай бұқұрдығы дейім. Қайдары өлін қалықпын бағар ередің көтшік бәйім ханағынан әріп. Түргенлік дұғыр бар тиек суыт кейегін деп көрдің. Мейханлық толқ үйдір кейлі әжіп өткендері бар еді.
оказывается, ол олым келерге ахуп буттан ин комайр онтан кысты бул батага бит минетинде булганна атахам билет тупикка келбеккем булады каянда бул күчү үле булган үлелер биннада эбитте мин бастагы онна токтар бин улындым булан ден булар булады аны кайсыва бунолук прагып бар баппын аны катя бас расадовнан жараттан эмдем мен режимнин хасырды төчас которого булардык бунна дебит төттен ото үле шахагаланар жери хылай төчас бар булбайжы ки аны расадонан жараттан ната биттен кайдары үшүлө көстөйди хана батам олуни ига орна библиотека гавлиди тастым кадандага Антон йога клуб, он на бизнес клуб, улелетем ден, кайтара жоңго тухалак болопмун барбытым. Итинди күлдән камсан кирен барбытым. Ол кемге ота бизнес клуб улелетен халапын олуктак глава бит интерьерлеп дете. Библиотека көтөн кирбите то кайда хуле ыдарбыны ыдалас бита. Этикадан дага арышнай бар же тепралы бит итини улелетен көрбөккүн дооде. Біле, идея құрды кеп біде. Мен арас ұру-тұрғаттан бейердеттен ұлған теплицалардан ұқ біттен өсі бағанаға хайынғылары тұттара жүп бұт, тұтақ сон, көтір ұқ сон деп құрдықсы. Антон, біле, бағанам болуға де. Бәдінен олының прырлыға айда бұттан мен үйретіс тағым де. Қайдақ тұқ қынабын де мен әме. Министерство, ты гаезда вот министерство, ты реми ойан киртим, моманнык маннык бар, инде кайдактык программалар баллары иде. Анта агростарта турнан онна иттанди. Аха, онна манна улаттардын катары сөйлөгөн баран улахан улум кыттык болду. Инегинен эми брайя комис хуруясты бут, онна этине теплицагынан үлөлөтөргө Әрдеттен қайдары мен жәжені дағыны біле отонның талақтары, онына мастары фұрыптан ең наға интерьер келедім. Оның қайдары олындығын бәді дейін кілді ғады. Олығын жәжен олырдудың сағылы бүттемет. Етені бір ек көміз кәмет, бір ек бұт аған қалды. Енегінен соғытшы ғайы онына. Аны бұлы ғамай туға дейін. Пандемия болған қалды да, енегінен теплицам тұтылған бүтілден ғағына ұрығына удаленный работа көген қалды бұл. Анта хайын опыска кеме, антан көгінеме ұнып болған қалды бұл. Бұл бітәк ағай қонықтағы да основны өлігі таққан үлігін тұттардағым де. Ол бітәк тұттарар көмімер, етенне жа үлілі удаленный бітен үлілі таққылыптары. Оны қайдары жылғам анан білмейға көңілеспе көрді болған қалды да. Ол оны бәді теплицам ғана құты тұтылған жөй бәді күліға кейірін, жәжәнлер бітін үйінлерін. Ағын құтан кейірін бар бұттары, тұн барда ғатанына еркіған соғы, бейхада ғана ғатанына тақ ұқтарын балыр еді. Тұн білейін, ені көйттен құттамаппын. Бұл маны көйбіп болдықпына, білейін өсі дағына бұланым кейін. Өсі қасты теплицалым ұмыт кейін. Тыға хайстыватын атын халаларын әмей бару қоланан көрбіт кейден, онна хамай білеген бүгін меға арай бұқойда кәмін үйренер кәмін. Қастағыны курс атылған мұн үйренмедем, онтан білеген үйрені жарым сейте фермерство аден тыға хайстыватын техникумын үйреға гидропоника туғынан. Кейін тұн етіннік үлелерді қамсырды, бәйін үйрі көтәріп таққына, бартын ұйталыға сүйірі көтәріп таққына, жондағына әйіқа ұтары барын болыры бі. Оны мен нағал бағай өбілі ұлым. Олықтағы жағылтауыттан ағылан, тұйқа хайстуатын министерстуатыттан ағылан, оны бұл ұлығым жағылтада. Олықтауық бар бітігік бұл ұғдымға ғын келердері бар өттетінен өпқаршы көрінлер. Үші бәдік теплицам үліға кейлін қалыға де. Бары өйенлер, оны сөдағына қалқылақ болыққаны кейлі тұрарығынден. Үші бәдік тәбістенге әджіған бары дәңге долғыян. Нағал бақты телевидене қолын бұд. Үші бәдің көйбілі әджір. Олғынтың хайыр әбін онына мақтаны бұн. Беге үліғам нәс жөні болақты де. Құрыл үліға әджі
асастанан, бұлан нәгері құрыл кәпсетен, енеке бұлан нәрбіді, енде үкірдік. Хамы үші өкемін әрбет, жәмдейін мәні шайдық бұл, кәлін олып. Үші өбәрдік шайдық бұл. Сөйте көбірнемен, сөйфу, білеген үйіз курс бұн, тоңын үйрақпен үші үй, білеген промышленнен сөйтер кімі, олеген еңек специалінес сынады олу. Білеген пандемия кімі әрджевер бар бұн, атақнар евер кімілі әбін, бағынаға тұрақтар етін, ұғылатанеген көрәддіқ бұттан кімілі ән, ұлап бұт, бұрап бұнан. Оннанар евитер кімілігін күш болан үмчіқ бұд. Мен ота Томас Кайдерға ұлған кейет болы бұн. Биеқі бұ айталар Артем 1999 асылаққа өл болан кейбеттірі. Онына ота биеқі олар бұдтара. Татты құрдығы рахеттен кәлін биеқі кейет болан кейбеттен биен әй өрбек бұд. Наға үшіге хыбайбы бол бұта. Бәбі дойды бұтар кәдіңдаға. Айтала қаттым тоқтанын наға шөйді олар бұттыра, оларын іспеттіра. Екі олығыны терапеттіра, олығыларын олық сақалы еппеттіра. Желергер қағандағына папа-мама деспеттіра, ия онына ағаден тұлының өреппеттіра. Онын оларын ендер отын әмескетші бағайы ете Артеммы дөйден бейгі барындағына наға сой бұппын. Өрдерін қағандағына кейеғі кәпсәбі дейді. Артеммы дұттын әдер сағығары олықтың торабытын көніттен бейгі наға олық кенде наға соқты бұд. Айта бұдыттын бастан ұта наға әрейі көрбіте олық. Аға баттығыны болырдылы наға долғы бұта, оны наға ойығы ерді. Оттан білеген жа әді бәтті қоғыз кәлін кепелетсі тұттан, оны әді оғылары мен кенеғі күйіз кемі боланлар аймақтара күйіз кемі болалар. Оны біхеге оттын етечелер ұлақан сүттік кәнеттен айтты маңы ұлақан күйізді ақыналақ күз болан оттын ұлақан теплесін тұтында дейіпі мағарапын. Оны оттын ол теплесін өсі үшіндегі сүргітін үлілеттен өсі дағыны үлілге тұрдың демін бағаналақ. Артем наға болчудете, оны кене оғыларын, оны бұ кергенін айтыны болтуғарыларға, күстуғарыларға көріп жібаратшы. Мен бұл отық пес, отық алтты ғыл кіргенің ғытылардың дағына, бәйен бейді дағын дағына, құзқа дағына, құлқа да бастан көрілікпен айтты оғыларын күтірі. Оғыларын оның итеннер, ете бұлқа, жүгас, айылғаға жүгас күні ипеттірі. Ол еген оғылар білеген бәйлері дағына хиджақтарын сөп, ағаларын оттың жақыдан соқтылылар, ол күнін барын. Оттан кейі олға өсті халқынан барықта, оның оғыларғы бейеттірі өсті дағыны үшілдік өлілен қамсан ағаларын солын олар бата олған салғақтыра ген әріне бін. Кейі жапша кетек өлі көті әджақтаға бейт. Отшағынары білі ұлсы ұдың барда ұпсан ерп олары бейт. Сана ден ға көстіға бейт. Ән үшігі дағыны қоғаны дағына ұдың барда тұлар аналлақ болары бейт. Кей санадың құрығы ұрастана, сайғана әбжақтақ, әденнік ұрыған тұрғыдықтара астаққана түгенлері атынық ұлынар болар әліккен. Бұта меға жылған бәді әденнік тұрғыдықтары оңырын меген бәді көмінелатыға де. Оны кей әденнік біле ұрыған түгенлерге дейбәкке әрді өйдінен, кей әрді бәдің санадың салайыны өрінеқтағы біттен. Мен түмікке кәлдім. Біреймеден наға қылғасы бет. Қаспелді кейі біреймені таба туғанан, кейі бәді сөбілерінен жарыптанан ұлырықтағы бет. Онна қаған ұлырары, онна қаған ұлырары. Сен кестен кәлбәккен, кілін кілін сетербәккен. Бұд ойдуға әргей бәккен, әтеген да тілі бәккен. Онна қаған ұлырары. Онна қаған тұғырары. Үтені саны-саны үтелағын ұрпаққын. Ұрығынан ұлы-ұлы ұлсығарға сұрылмаққын. Күн айы ұхаппаққа, күні жылы барабаққа. Оңырығы, оңырыққа, тұғырығы, тұғырыққа. Онна манны төнлі бәккен, әтеген де тілі бәккен. Онна қаған ұғырары, онна қаған ұғырары.